Horas samanginang pajupang hitamusi di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pang radio ta di jamita pertangyangan songoninang di jamita di hari Minggu di parminggu ta siganuk minggu. Tungpe so pertangyangan dope hita di son di video nang patol hason nami pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita epistel manang di dok Patujolo ni Jamita di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025. Hu patol hasami pikiran nami asal murah hita menghubungkan manang padumuhon tu Jamita tung peso pertangyangan dope hita ala songon nahudot kami nakin patujolo ni Jamita pasti relate berhubungan do Jamita epistel manang epistel patujolo ni Jamita tu Jamita si ganuk minggu Jamita godang atong di son patol nami pikiran nami taringot tu epistel di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 imana tersurat di pasal men bindu 40 ayat sada sahak ro di ayat onom di bahasa Indonesia Mazmur pasal 40 ayat 1 sampai dengan ayat 6. Dukujahami turpuhi jala hujahami akabuku naboi mangurupi pikiran nami sipatul hason nami omma huidahami marhite turpuk taun. Na perjulu undingkan ma di pikiran nami ta jahat tong sian bahasa Indonesia tungpe marjamita hita di bahasa Batak alayang hatorangan na sian bahasa Indonesia gabe umura atusanta di pikiran nami ala pandohan di ayat 2 gabe songon na macai denggan huidahami gabe pakyota mangatusi turpuhi. Ayat 2 di bahasa Indonesia didok. Aku sangat menanti-nantikan Tuhan. Di bahasa Batak dangapala takas saitong do huhaposi Jahoba. Jadi umbagak huidahami di bahasa Indonesia dohot ujahami di New International Version, versi terbaru di bahasa Inggris, didok patiently, dengan setia. Ison sangat menanti-nantikan, dang holan menanti-nantikan. Berarti sada proses na gejang dialami pemazmur manang perpasalmen lahomarnida dengan bahasa ni Jahoba hutihut dengan bahasa ni Jahoba jala di ujungna pengalamani manang pernidaan pertinandaan nibana di proses na gajangi di proses na lilingi lam takas ma hamaliationna dohot pamujionna di debata. Sangat menanti-nantikan proses panjang sianima taida ia parpasalmen mengadopi hamaulon di perdalanan ningoluna sada naboi berhubungan dohot Jamita di ulau ni apostel bin dualu di Jamita ta konteks kehidupan ni akan aporsea di awal gereja mula-mula teraniaya dan menghadapi berbagai tantangan pergumulan alai di ujung na rupani di partikiani rodo akan aposoni debata ka apostel patuduhon asid hot holong ni rohani debata asa nasida pedohot makilala dengan bahasa ni Jahoba jala dohot mamaritahon. Jadi sada na menarik nakin hudok kami tidak instan. Walau zaman sekarang kita sangat suka dengan instan, proses instan tidak lagi memiliki kesabaran mengikuti proses walau itu harus panjang untuk kemudian pada akhirnya melihat nikmatnya, melihat hasilnya yang luar biasa. Terkadang kita membenci, mengabaikan proses. Padahal dalam teks kita ini sian turpuhon taida justru di proses di partikian paimahoni di sido taida dengan bahasa ni Jahoba gabe tubuma pujian nasitong. Mulu di hata Batak di dok dison sai tong do huhaposi. Tong berarti manok tong, tidak sebentar, terus menerus, sustainable, berkelanjutan, dak persatokinan.
Nah, dang tiki molo di jalo akan pinangidona terdipuji de bata. Alai molo so dilehon gabe hira suku-sukun rupani rohana ay waro songon dia do margugu do de bata sihaposan do de bata boy de mana mangurupi boy do Jehova mandongani ngoluku molo so pitor dia lusi na tapangido manang natajalo. Alai marhite pasal menon idau tama marsiajar hita sian par pasal meni iya ditikina alusan ni debatado jala peluonna hita. Nah ditikina omma ide benna didok di parjamitai manang di pengkhotbah segala sesuatu indah pada waktunya. Waktunya itu dalamnya huruf besar adalah waktu Tuhan untuk kita pahami, bukan waktu kita. Tetapi pada masanya oleh karena kasih karunia Tuhan sesuai waktu Tuhan dan seturut kehendak Tuhan, bila kita tetap setia dalam proses itu, menantikan dengan setia, maka akan menemukan hasil sukacita yang luar biasa. Jadi di ujung nada potita ma lasni roha alai benget ma manaon akahalak namar pakiri mentu Jahuba jalan apa sahatan dalan tu Jahuba di ayat 5 martua hatuauni imalas ni roha dame pakilalaan dang arta alai lasni roha ala toktong taida pangaramotion ni debata. Ide benna say didok molo itor pait unang itor diutahon setabi alai molo tonggi itor ibon. Boydo sian napaiti gabe ubat, boydo sian natonggi gabe sahit. Lalu ada proses, maka yang terpenting adalah sabar. Jala sada haguguhon di napaimahon ditikki na lelengon ima pangurupion sian Jehova. Ton di perbadia mangalihon gugu tuna porsea di turpuk jamitata di ulaun ni aposteli. Ton di perbadia margogoyhon nasida jala manjou nasida tungulu na baru jala dohot di barisan ni akka nafatul hasson hatan debata. Jala di turpukta di epistelope mereka yang melihat semua kebaikan Tuhan dalam proses panjang yang ia jalani itu, mereka akan bernyanyi dan menyaksikan. Dan nyanyian mereka akan terasa dan terdengar lebih merdu karena muncul daripada pengalaman iman. Ala tubuh sian hapor siaon na mangulu na mardalan rabdo Jahuba di tonga-tonga ni hamaulon ni ngulupe nang arsak ima mambaen panindangiot tape gabelam uli dia dopan ni debata. Barita hasangapon ni debata. Pangurupion ni debata. Tapatolhas tu portibion du saluhut jolma jala baritai margogos itu tu alanok parjolo tahanguluhon jala taha porsiai alanima brek kami diturpuhon molo dibaen puji-pujian merningot panupahion ni debata ikon selalu kita pahami tidak instan, tidak seperti yang kita mau, bukan yang kita mau tetapi Tuhan yang mau dan menginginkan segala sesuatu yang terbaik, maka dalam hal itu kita perlu sabar. Jala di proses ondo taida, step by step, tahap demi tahap Tuhan menyertai. Tuhan telah melepaskan sampai hari ini Ebenezer atong marsanga ma Jehova. Gitu gihon mahita dohot makatindakon, dohot mangendehon, alaiko parjolo tahilala jala tahanguluhon asa marlapatan jala margogos itu tu panindangiota dohot parbarita naulion na taula dingoluta siganopan.